Siapa saja yang mendekat diri kepada Allah dengan satu kebaikan dalam bulan Ramadan, sama seperti orang menunaikan ibadat fardu. Artinya, buet sunat tapeubuet lam bulan Ramadan, kedudukan jih sama lagée buet fardu di luwa Ramadan. Man adda fi faridah, barang gasoe ditunai buet fardu lam bulan Ramadan, kaman adda sab'ina faridah, sama lagée tapeubuet 70 boh buet fardu di luwa Ramadan. Jadi lam Ramadan, saboh fardu lagée 70. Saboh sunat lagée saboh fardu. Bandengan antara buet fardu deungon buet sunat, deurajat jih, saboh buet fardu deurajat jih 70 boh deurajat buet sunat. Neuseumbahyang peureulée dua rakaat sama lagée neuseumbahyang sunat 70 goe dua rakaat. Nyan ban bandengan. Kon 70 rakaat, 70 goe dua rakaat. Dua rakaat neuseumbahyang fardu, deurajat jih nyan dum jarak antara sunat ngon fardu. Jarak antara sunat ngon fardu deurajat jih 70 kali. Nyan di luwa Ramadan. Lam buleuen Ramadan, keududukan fardu geupeuék lom lé Allah. Saboh fardu tapeubuet lagée 70 boh fardu di luwa Ramadan. Ada beberapa motivasi geutanyoe untuk mempersiap diri menghadapi puasa. Karena ketika menjelang Ramadan perlu persiapan-persiapan. Di samping persiapan kesehatan, persiapan spiritual dan juga persiapan mental. Karena meunyoe geutanyoe hana ileumé, hana tateupeue Allah geuobral keubaikan lam buleuen Ramadan, ya mungkin mental tanyoe kureueng siap untuk memperbanyak ibadat lam buleuen Ramadan. Tapi watée ka na ileumé, ka tateupeue, ternyata dalam hadis-hadis disebutkan Allah mengobral kebaikan rahmat yang luar biasa dalam bulan Ramadan, kita memiliki persiapan mental untuk menghadapi, menyongsong bulan Ramadan dengan cara memperbanyak amalan-amalan kebaikan. Dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah, Ibnu Khuzaimah ini beliau hidup di abad ketiga dan abad menjelang masuk abad keempat Hijriah. Berarti kira-kira hampir masa setelah masa Imam Syafi'i. Beliau termasuk ulama yang banyak meriwayat hadis dan ada satu kitab hadis yang beliau kumpulkan diberi nama Sahih Ibnu Khuzaimah. Dalam Sahih Ibnu Khuzaimah disebutkan ada riwayat daripada Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi salah satu sahabat Nabi yang berasal dari negeri Persia. Dalam riwayat tersebut disebutkan Rasulullah berkhutbah pada akhir hari Sya'ban. Artinya uroe meugang. Nyang bak tanyoe Aceh uroe meugang, menjelang masuk Ramadan, Nabi neukhutbah keu masyarakat watée nyan, nyang isi khutbah Nabi, "Ya ayyuhan nas, wahai para manusia, qad adhallakum syahrun azim, syahrun mubarak." Tidak lama lagi kamu akan tiba bulan yang agung, bulan yang diberkahi, bulan yang dalam bulan tersebut ada satu malam lebih baik daripada 1000 malam. 1000 malam berarti 83 tahun. 1000 bulan, bukan 1000 malam. Lebih baik daripada 1000 bulan, 83 tahun. Rasulullah menyebut bulan Ramadan dengan tiga sifat. Biasa kalau banyak sifat menunjukkan kepada mulia. Tanyoe meunyoe le nan mulia. Lam bahasa Arab, tradisi ureuëng Arab lagée nyan, sesuatu yang mulia biasa banyak nama. Ramadan ada nama Syahrun Mubarak, ada nama dengan Syahrun Azim, dan ada nama-nama yang lain. Itu menunjukkan Ramadan bulan yang agung. Yang ingin kami sampaikan yang selanjutnya yang maksud di sini, ja'alallahu siyamahu faridah wa qiyama lailihi tatawwu'an. Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi kana kaman adda faridatan. Artinya, Allah mewajibkan dalam bulan Ramadan siang hari berpuasa, adapun qiyamul lail, ibadat malam dengan sembahyang, hukumnya sunat bukan wajib. Siapa saja yang mendekat diri kepada Allah dengan satu kebaikan dalam bulan Ramadan, sama seperti orang menunaikan ibadat fardu. Artinya, buet sunat tapeubuet lam buleuen Ramadan, kedudukan jih sama lagée buet fardu di luwa Ramadan. Man adda fi faridah, barang gasoe ditunai buet fardu lam buleuen Ramadan, kaman adda sab'ina faridah, sama lagée tapeubuet 70 boh buet fardu di luwa Ramadhan. Jadi lam Ramadhan, saboh fardu lagée 70. Saboh sunat lagée saboh fardu. Bandengan antara buet fardu deungon buet sunat, deurajat jih, saboh buet fardu deurajat jih 70 boh deurajat buet sunat. Neuseumbahyang peureulée dua rakaat sama lagée neuseumbahyang sunat 70 goe dua rakaat. Nyan ban bandengan. Kon 70 rakaat, 70 goe dua rakaat. Dua rakaat neuseumbahyang fardu, deurajat jih nyan dum jarak antara sunat ngon fardu. Jarak antara sunat ngon fardu deurajat jih 70 kali. Nyan di luwa Ramadhan. Lam buleuen Ramadhan, keududukan fardu geupeuék lom lé Allah. Saboh fardu tapeubuet lagée 70 boh fardu di luwa Ramadhan. Buet sunat tapeubuet lam buleuen Ramadhan sama lagée buet wajéb di luwa Ramadhan. Nyan dum geulipat ganda pahala nyang luar biasa lam buleuen Ramadhan. Kemudian, Rasul juga neupeugah Ramadhan nyoe adalah buleuen keusabaran. Ka padum boh sifeuet Ramadhan? Syahrun mubarak, syahrun azim, syahrun fihi lailah khairun min alfi syahr, alian syahrun sabar. Pahala sabar ka pasti surga. Alian syahrul muwasah, bulan untuk berbagi. Maka lam bulan Ramadhan nyoe na peduli, bulan peduli. Berbagi, na santunan-santunan keu yatim, fakir, miskin. Dan bulan Ramadhan neupeugah lé Rasul, "Syahrun yazdad fihi rizqul mu'min," buleuen nyang bertambah rezeki orang-orang beriman dalam bulan tersebut. Ka nam boh sifeuet buleuen Ramadhan. "Man fattara fihi saiman kana maghfiratan li dzunubih." Soe mantong nyang memberi makan ureuëng berpuasa lam buleuen Ramadhan, nyan geupeuamphon bagi dosa-dosa jih lé Allah dan geubri kebebasan daripada apui neuraka. Dan ada bagi ureuëng nyang memberi makan keu ureuëng puasa lam buleuen Ramadhan, geubri seurupa pahala lagée nyang geubri keu ureuëng puasa tersebut. Maka usahakan lam buleuen Ramadhan meuseudeukah keu ureuëng-ureuëng nyang takira, takalon seucara lahé puasa gobnyan berkualitas. Kalon ureuëng nyang sulok, ureuëng nyang kalut, nyang kira-kira hana geupeulalée puasa, keunan buleuen tameuseudeukah. Sabab misel pahala gobnyan geujok tanyoe. Nyoe tameuseudeukah keu ureuëng nyang gadôh peulalée puasa di seupôt, berarti nyoe gobnyan meurumpok 5 persen, ka keuh tanyoe pih limong. Tapi nyoe tajok keu ureuëng nyang geujaga puasa, geujak som droe geuh bak teumpat ibadat, geujak bak teumpat sulok, geujak bak teumpat kalut, geujak bak dayah, hana geujak peulalée-lalée droe geuh seupôt, geujak peulalée puasa, nyan kemungkinan besar pahala gobnyan, puasa gobnyan berkualitas. Watée puasa gobnyan berkualitas, pahala leubeh le. Tameuseudeukah keu gobnyan geubri lagée pahala gobnyan rumpok. Nyoe le rumpok, le geujok tanyoe. Meunan muphom dalam hadis. Sehingga sahabat geubertanya bak Rasul, "Ya Rasul, kamoe kan hana mandum kaya, kiban taneuk meuseudeukah tabi makan keu ureuëng puasa, kadang meudroe teuh gohlom pat, meusawoe tan, kiban taneuk bi seudeukah keu gob, droe teuh sawoe na pat na lom." Neuseuôt lé Rasul, geubri lé Allah pahala nyang sama keu ureuëng nyang bri makan keu ureuëng berbuka puasa, walau satu butir kurma, walau satu teguk air, walau sekedar untuk perasa susu. Neubloe jus saboh glah, neuyue jieb bak ngon sigoe. Ka jieb sidroe sigoe. Ka beureh. Amun pat pala cit. Hai tabloe dua boh. Bloe saboh. Neuyue jieb bak ngon sigoe. Bloe kurma dua neuk, jok keu ngon sineuk. Keudroe sineuk. Nyan sebagai motivasi dalam menyongsong Ramadan.